بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aziya onorár muúntun añárar cómazor máze biyá goijjé dé maiyafuainde, zamai asé dé maiyafuainde, góror máze córiyi fordar bútore tákiyoré, zal banaiyóre, hol síraiyóre, bibínno ham ókkol goríyoré thiañ foicá hama. E bouwainde bibínno ham horos goríyoré góror máze táiyoré thiañ foicá hama de, thiañ foicá ibá zamailla bóli ki hálal óibo hoónnan, náki hálal noóibo? Hotá yiánoré sáf goríbolla bóli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine kiram, bouwainde góror máze córiyi fordar bútore tákiyoré thiañ foicá hamadde, thiañ foicá hín zamairé bouwe kúciye diyé dé óile zamailla bóli hoónnan hálal. Dolil óiye dé Mishkatul Masabih, Kitabul Buyu, Babul Ghadab wal Ariyar sóhi hádis. لا يحل مال امرئ إلا بطيب نفس منه. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, honó maincór jinís híbar nofsór kúci sára hálal noó. Yián mani onor honókkán jinís añálla bóli hálal óite onottún añáre ahál dile kúciye diya foribó. One añáre ahál dile kúciye nódode óile añálla bóli onor jinís yián hoónnan hálal noó, három en hoóddiya. Tóile hádis ibáttun sáf gorí buzí faillám dé, honókkán jinís añáráre honíkka ahál dile diyé dé óile añárálla bóli hálal óibo dé. Ahál dile nóde añára borazuri lofélaiyí dé óile, añára dahati gorí suri gorí borazuri loi háfelaiyí dé óile añárálla bóli hálal noóibo, háram óibo yián. Leháza bouwainde córiyi fordar bútore tákiyoré góror máze thiañ foicá hamadde, thiañ foicá hín zamairé bouwe ahál dile kúciye diyé dé óile zamailla bóli hoónnan hálal. Ehón añára cómazor máze becá bicí manúic ókkole mone goré dé, becá bicí manúic ókkole taare dé, bouwe córiyi fordar bútore góror máze táiyoré thiañ foicá hamailé yó ín zamailla bóli hálal noóibo, háram ói zaibógoi en taare. Yián golot hotá. Ítolla báiyain ókkol, añárar bouwainde zodi góror máze córiyi fordar bútore tákiyoré thiañ foicá hamadde óile, añárar bouwainde añáráre kúciye diyé dé óile, añára háit fariyúm. Zodi añárar bouwainde añáráre kúciye nóde dé óile, borazuri añár bou none, añáttu hoódde none bóli hoiyóre, ín añár thiañ bóli hoiyóre, borazuri lofélaiyóre hái nofaribá, tohón tuáñlla bóli hoónnan háram ói zaibógoi. Acá gorí eddúr loi añára beggúne sáf gorí buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.